Hey guys, jadi sekarang aku pengen bikin squishy collection karena udah banyak banget yang request. So yeah, let's get started. Yang pertama aku punya Super Jumbo King Banana. Nah, ini tuh tagnya cepet-cepet terus, jadi aku males pasangin jadi. Ini Punimaru. Ini ada monkey-nya. Ini squishy-nya. Slow banget, wanginya juga kayak banana. Yang kedua aku punya Squishy Fun Strawberry Cake Squishy. Ini juga slow, wanginya enak banget. Nah, ini tuh scented for 5 years slow rising. Jadi ini wanginya bakal tahan 5 tahun. Wanginya kayak permen. Nggak tahu kayak permen apa, pokoknya kayak permen. Slow. Aku punya yang Cutie Creative toothpaste. Nah ini kayak gini, lucu. Sebenarnya ada yang yang giginya gitu pasangannya, tapi aku nggak beli. Cutie Creative Smile Bright Series. Ini ada harganya. Slow juga, tapi nggak terlalu slow. Aku punya pineapple cawa, pineapple cawa pineapple. Ini squishnya soft banget, mungkin karena tebal jadi enak di squishnya gitu, lebih tebal aja. Smellnya kayak pineapple, tapi nggak wangi pineapple banget. Tapi kayak pineapple, kayak gitu deh. Nih, original packagingnya. Ini aku punya, ini namanya Boo by Cupcake Aisyah. Nah, original packagingnya. Warnanya ini lucu banget. Ada yang persini juga, pengen banget yang persi. Nih, ini squishy-nya. Tapi dia tuh kalau misalkan di squish tuh kayak keriput. Ini ada bolcenya di sini, ada kayak gantungannya gitu. Tapi wanginya kurang enak. Jadi aku punya ini Eric Chicken Leg. Nih, ini OP-nya. Ini my favorite squishy karena ini soft, sama slow juga. Lama banget. Terus dia ada defect di sini, ada di pinggir-pinggirnya juga. Kalau di pinggir-pinggir gak terlalu kelihatan, di belakang ada satu crack gitu. Oh, di sini juga ada OP-nya udah kresek-kresek, udah kerampuk. Aku punya Peach by iBloom ya. Iya, by iBloom. Ini terus kita sobek. I love peach. Slow. Dia juga ada defect di bagian sininya sama daunnya. Slow. Wanginya enak banget, kayak peach beneran. Ini aku punya cawa lagi, cawa
mini rainbow cake. So aku suka, lucu banget, ada pitanya. Nih, ini squishy-nya colorful banget. Aku sebenarnya pengen yang big-nya, tapi pas itu nggak ada. Tapi just though, yang ini juga enak. Oke. Ada garlic by Cutie Creative. Ini ada teko di dalam. Ini wanginya bau apa, garlic. Apa sih ini, onion apa garlic? This is garlic. Ya itulah. Ada 3 garlic. Garlic kan? Garlic. Ini ada kayak vampire gitu. Terus dicoret. Slow tapi bau. Apa? Millie the Whale. Ini yang sleepy. Millie the Whale-nya lagi sleep. Slow. Ini belakangnya. Dan ini tuh wanginya rada mirip sama I Bloom Peach. Nggak tahu gitu, mirip itu. So, tapi ini kata aku sih rada hard, nggak tahu kenapa. Jadi ini ada bread dough yang angel yang warna pink. Lucu banget. Oke. Ini belakangnya kayak gini. Ada super jumbo pancake by Penimaru, do not eat. Belakangnya ada plate-nya lucu. Terus ini ada kayak honey-nya gitu. Kan kalau nggak salah ada yang blueberry, ada yang banana, sama ada yang butter. Aku milih yang butter karena lebih cocok aja. Slow. Enak baunya, bau butter. Tadi kan ada mediumnya, sekarang ada yang smallnya. Ini ada yang heart gitu. Rasanya kayak begini. Terus bullshitnya hilang. Ini slow, wanginya juga sama kayak yang medium tadi. Slow. Dia udah banyak teks di sini. Di bagian apa sih? Daunnya. Aku punya strawberry, super jumbo strawberry, do not eat double sandwich. Nih, segede tangan aku. Belakangnya Penimaru. Di sini ada ini juga, ada strawberry. Ada strawberry gitu. Ini squishy-nya. So, yang warna pink ini. So, ada Avon Gold Bar. So, ini udah cocok banget. Ini I Bloom. Tapi dia tuh gampang banget cracknya, jadi di depan sama di belakang udah crack. Dia juga nggak tahu slow sih. Ini dari kakak aku lah. Kalau kalian follow Instagram aku pasti tahu. Sekali. Ini mereknya sama Squishy Fun, yang sama kayak yang tadi, yang cake, shortcake itu. Ini scented-nya juga 5 years. Aduh. Slow banget. Ini aku beli di Kemang kalau nggak salah. Di bazarnya Kamayr, nggak tahu. Ini strawberry-nya enak kalau dipesat-pesat. Slow juga strawberry. Aku punya pom-pom hamster.
Ini juga yang lagi slip. So, ini eye bloom ya. Sebenarnya ada yang warna oranye juga, tapi lebih warna pink lebih lucu. Aku punya KVDN Cream Puff. Ya. KVDN tuh slow banget. Ini ada tagnya. Ada Snowy yang ini. I belum Snowy. Lucu pakai gini. Snowy-nya juga. Wanginya kayak apa ya? Enak pokoknya wanginya. Aku nggak tahu wanginya apa ya. Ada ini Yummy Bear Christmas Donut. Ini wanginya tuh mint. So wanginya enak banget, wanginya kayak mint gitu. Ini ada creamy candy 2016. Bolcenya juga ada dalam ya. Bolcenya tuh kayak apa sih namanya? Ini apa sih? Aku lupa namanya. Ini. Wanginya enak, wanginya. Ditanya kemana? Ini ada Crazy Pop Squishy, the cutest little poops. Lucu. Ini ada yang pearl, yang galaxy, yang warna pink, ada pizza, ada yang watermelon, dan ada yang warna brown. Aku pilih pizza karena I love pizza. So, wanginya tuh kayak yuppie. Oke guys, jadi ntar aku sambung lagi ke part 2 karena sekarang udah malam, aku ngantuk. Jadi ntar sampai ketemu di part 2. Tunggu ya videonya soalnya masih banyak squishy-squishy yang lucu-lucu banget. Dan thank you for watching. Sampai ketemu di part 2.